Сайн байна, хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ айлшад. Мүнөөдэр хадаа мүнөөдэр һайхан үдэр, Балжын наадан, дүрбэдэхи, тоогоороо дүрбэдэхи найр наадамнай боложо байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ хуу юунүүднай, хүбүүднай хуу юунүүдээ распределяться болоо по местам. Тиигээд лэ мандууд хадаа юу яаханабди. Будалайнгаа хүбүүд норматив мастер спорта России выполненүүдээ амаршалханабди. Тиигээд лэ та бүгэдэндэ бултандань хэлэхэ байнабди, мүнөөдэр иигэжэ сугларжа ерэжэ, найр наадамнай хаража байхадатнай бултандатнай һайн һайханиие хүсэнэбди, амаршалнабди. За, амгалан үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Гоё наадан болоо бэзэ. Дүрбэдэхи Барас баатараймнай дүрбэдэхи наадан үнгэрбэ. Бултадаа хабаадаһан манай тамиршадта ехэ баяр баясхалан хүргэе. Таанадта баһал иигээд хараад ерэжэ, бултадаа нюдөө хужарлуулжа байһан арад зондоо баһа баяр баясхалан хүргэнэбди. За, тиигээд лэ манай баһал Будалан нютагайхид залуу тамиршадта, энэ ородоор хэлэбэл, норматив мастера спорта России дүүргэһэн хүбүүдтэ амаршалхыемнай зүбшөөгты. Сертификат вручается Дугарову Зоригто за выполнение норматива и присвоение звания мастера спорта России по вольной борьбе. Жеребец. Председатель СПК «Будалан» Дугаров. За, хэн, Зоригтомнай Москвада на сборах, студент Российского государственного университета физической культуры и спорта. Тиигээд лэ сбор боложо байна. Абын тайзан дээрэ уринабди. Баяржаб Юндунович, пожалуйста. Сертификат вручается Сультимову Бато за выполнение норматива, присвоение звания мастера спорта России по вольной борьбе. Жеребец. Сертификат вручается Баженимаеву Арсалан за выполнение норматива и присвоение звания мастера спорта России по вольной борьбе. Асаламнай баһа сборто. Баһа түрэлшэдынь наашаа тайзан дээрэ гаража, эдеэхэн эжыдэнь, хэдынь байнаб? Наашаа гарыт даа. За, наашаа гарыт даа, Сэрэнлама абгай. Сертификат вручается Жапову Санжи, чемпиону России по вольной борьбе 2023. И денежный конверт от семьи Жапова Жаргала Владимировича. Чемпион России! Ура! Баир Бороевич, Бальжаб Дашиевич, Буянто Доржиевич, приглашаем вас на сцену. А, ну понятно. Всё, гайхажа байгаа. Всё, первенство России гэжэ гайхажа байгаа. Манай гэр бүлэһөө Санжи хүбүүемнай Улаан-Үдэ дээрэ тренировка хэжэ, нэрээ нэрлүүлжэ ябахадань, ехэ баярые хүргэнэбди танда. Тиигээд баярай бэлэг бариха һанаан. Дорогие наши Буянто Доржиевич, Баир Бароевич, Будажап Дашиевич, хочется выразить огромную благодарность за то, что вы люди с большой буквы. Вы заменяли нашему ребёнку и друзей, и родителей в своё время, да? Тренер — это призвание. Своими нехитрыми способами вы воспитали в нашем ребёнке чувство стойкости, мужества, но и в то же время доброты, любви и терпению. Благодарим мы вас за всё. Санжи, от одноклассников мамы мы тебе хотим тоже подарить денежный конверт и хотим пожелать тебе дальнейших успехов и побед. Фото на память. За, манай Булан нютагаймнай залуушуул, манай Viber соо группа байха. Буланай хүнүүд урагшаа гээд лэ, баһал мүнгэ шэдэлсээд лэ, мүнөөдэр хабаадалсаһан хоёр хүбүүдтэ мүнгэ бариулха дуран байна. За, тиигээд лэ Бунаев Жаргал Сультимов Батадаа хубаажа, яһала ехэхэн мүнгэ бариулнабди. Тэрээниие зүбшөөгты. За, тиигээд лэ Жаргал, Бата, наашаа тайзан дээрэ гарагты даа. Приглашаем вас. Вот тэрэмнай ганса залуушуул бэшэ, мүнгэ хэжэһэн бизнесмен ехэ, оноод лэ баһал наймаа ехэ, тээ хуу, хүбүүд басагаднай хуу мүнгэ шэдэлсэжэ гээд лэ. Баһа хүбүүдээ гээд лэ баярлуулхамнай зүбшөөгты. За, һайн даа. За, тиигээд манай удаан гүрэнөөр энэ мори урилдаанайнгаа дүн